Bonjour Rogers. Ouais, sa va, oui, bonjour osi, parèy. Ah, bienvenue. Ah oui, sé isi, a shak foi mi vien isi, la pli i tonm. A shak foi ou pli i tonm, bin, lé normal. Ah, nou lé dan lès isi, donk sé pou sa. Fo lès in ti pé pou koté nou, ba, non, laba, koté zot, apré tout, koté zot, sé zot, zot sort zot. Dan le sud, hein, Étang Salé, les Avirons. Dizon, Étang Salé, les Avirons, voilà. Ah, dakor, laba, pli i tonm pa laba, alor. I tonm la, tonm la, dizon, la 3 semèn sa. Ah, dakor, la, lé bon. Lé dur, dur. Hein. La, zordi, zot i fé in pé la kuizine shé nou. Oui, i fé in ti pé la kuizine, mé konm di, avèk la maladi la, nou la, anfin, la kalm in ti pé. Kalm, avèk tout la politik osi, nou la lès aou fé in ti pé. Ah, nou la lès aou fé in pé la politik avan. Voilà. É la, la politik fini, bon, nou la fé in ti émision de kuizine. Voilà, in émision Plaisir Créole, mé avèk bokou, bokou de maniok dedan. Zot la voulu mèt tout maniok partou. Oui, maniok partou. On fé dé chips maniok, on fé gato maniok, on fé maniok kui avèk de sik. On va fé in ti pé maniok o poulé. O poulé. Mèm maniok avèk, néna dé frui de mèr osi, ma vi osi. Oui, oui, néna dé frui de mèr fé par Annie. Ouais, ouais, avèk in brèd, brèd de frui de mèr. Oui, brèd de frui de mèr. Voilà, voilà, bin, lé bon. Mé ékout, nou sa oir tout bann la fine arivé la, la. Épi apré, nou va démar la kuizine, alor. Oui, bon, bien sir. Nou la fé déza in prézantasion avèk tout le moun. Lé bon ? Oui, bien sir. Lé bon, alor. Alé, alon, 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 alon. Nou akonpagn aou, la. Lé bon. Bon, Rogers, ou komans alor ? Ouais, on va y aller, tout le moun lé la, la, hein. Parske mi voi tout le moun lé la, la, hein. La, sé lèr osi, la. Sé lèr osi, sé lèr osi. Néna, néna, aranz son rob, li, la. Kan i komans, hein. Ma mèt mon tété andan. Ah, ou. Alor, Rogers, sa, sé lékip de kèl landroi, sa ? Ah, bin, Zaviron mèm. Zaviron mèm, alor, hein ? Avèk in ékip ki pèrd pa, ki gingn touzour, ouais, mèm. I gingn touzour ? Ouais. Hein, dakor. I koné pa kosa i gingn, mé i gingn touzour. I gingn touzour. I gingn touzour, hein. Épi, moin la amenn aou dé nouvo tèt osi. Hein, lé bon ? Hein ? Oui. Moin la amenn aou dé nouvo tèt, voilà. Voilà, dakor. Alor, prézant anou in ti kou, nou koné ke nou néna Lili. Sa, sé, ou koné Lili. Oui, mi koné. Koman sa va ? Sa va bien, mèrsi. Bin, la pli i tonm, i fé plézir. Bin, la pli i tonm, i fé plézir. Plézir. Hein, hein, i fé plézir pou zot, anou non, nou lé tèlman abitié èk sa tou lé zour. Oui, voilà. Nou noré bien k'i vien in ti pé de lot koté. Dakor. Voilà, nou va amenn in ti pé talèr. Lé bon, alor, OK. Bon, mi sa oir in ti kou banna, moin. Kisa nou néna konmsa, la ? Charlot, koté ou, la ? Charlot ! Hein, Charlot, é apré ? Éliette, Éliette. Ah oui, nou ni pou plish in pé maniok zordi. Ou ni plish maniok ? Bin oui. Hein. Doi fé tout sa la rout la, rienk pou plish maniok ? Bin non, bin, i fo ni fé in ti pé zafèr, ni transform ali an ot shoz, koi. Lé bon, alor, Charlot, i kuizine in pé ? In pé osi, oui. In ti pé. Bin, nou va oir sa talèr, voilà, zordi, parske zot sa fé in bonpé de pla, la, zordi, la, alor, hein. Nou néna ankor madam Mathilde. Mathilde. Voilà. Ah, osi kuizine zordi ? Ah bin oui. Ah bon, dakor, alor. Mi vé bien manzé, mé mi kuizine osi. Ou lé bien angaroté osi, ou la, zordi, non ? É moin, ankor froi. Hein ? É moin, ankor froi. É ou la ankor froi. Voilà. Hein ? Lé bon. Donk, sé pou sa mi shof amoin bien. Lé bon. In instan, mèt aou koté de fé, hein, de fé de boi laba. Dakor, OK. Hein ? Voilà. Épi nou koné bien madam la. Hein ? Non, mi koné pa. Nou koné pa ou, nou ? Non. Ah bon ? Di amoin sé ki ? Hein ? Ah, mi koné, oh, moin, bien makiyé, out zong osi bien fé, la. Non, ah non, pa fé. La pa, non, mé mi fé pa. La moul. Hein ? Mé la, ou kosa ou la fé èk la moul, la ? Je mange pas. Ou manz pa ? Non. Ah bon, akoz ? J'ai pas le droit. Ah, ou na pa le droi, alor ? Non. Ah, lé bon. Pétèt gran marmay la, dèrièr laba, la. Koman sa va ? Sa, sé Jean-François. Ah, sa va, avèk son madam an zone. Hein ? Bien sûr, hein ? Voilà, ah, moin, mi yèm kan i voi amoin bien. Hein ? Mi yèm kan i voi amoin bien. Ou yèm kan i voi aou bien, hein ? Ah oui. Voilà. Apré, nou néna madam la osi ke nou koné. Sabine. Sabine, hein ? Voilà. É osi, nou koné. Sa, sé ma sœur Sylvette. Bin oui, nou, é madam la, on diré nou koné pa li. Non, première fois ? Oui, sé la première fois. Eh bin, ah, ou sé la star de lékip. Ah bon ? Oui, parske néna in bann star i mèt linèt noir. Oui. Bin, eh, ou mèt pou dormi osi, défoi ? Non, non. Ah non, dakor, dakor. Dakor. Bon, kuizine in ti pé ? In pé, oui. In ti pé ? Oui. Eh bin, va mont anou alor, hein ? Alor, kisa sa kuiziné la ? Ah oui, gard kan i di sa, tout le moun lèv la min, hein ? Poulé. Kari poulé, kari poulé. Kari poulé ? On va préparer les épices. Ah, kosa ou fé, oh ? Moin, zordi, mi sa fé in sos moul. Sos moul ? Oui. Ou néna dé moul dékortiké é dot lé, voilà, ankor avèk la kok. Voilà. Ouais, é sa, sa fé... Avèk dé kréson. Ou sa fé avèk sa, avèk kréson, alor. Kréson. Sé in ti koi, in ti kari, in ti salad. In ti kari, in sos. In sos, alor. I manz avèk de ri, alor. Voilà. Voilà, voilà. É apré, ma la vi, néna poulé osi, la, la, néna dé kok la. Ouais. Sa, kok i sort de kaz, sa. Oui, poulé la kour, sa. Poulé la kour, hein. Voilà, voilà. É kosa sa fé avèk sa ? Kisa sa kuizine sa déza ? Bin, nou na tèlman kuizinié, mi fé pa. Ah, sé ou sa fé kari poulé, alor ? Kari poulé. É ou sa mèt maniok dedan ? Apré, oui. Ah, pétèt parske moin néna maniok atèr la, la di konmsa, zordi, sa fé tout avèk maniok, hein ? Oui, gato maniok. Sé sa. Voilà. Épi, néna gato maniok osi, ki fé gato maniok ? Gato maniok, sé... Gato maniok é chips de maniok. É chips de maniok, hein ? Bon, nou va bien oir talèr ki fé, hein ? Lé bon, la. É nou sa komans par koi, la ? Parske lo kok lé pli dir, pétèt, non ? Ou sa arash lo poulé. Sé in poulé, in kok, sa, Roger ? Sé in kok, sa. Sé in kok, sa, hein ? La di, mont la tèt. Bin non, li la fine koup lo kou. Li la koup lo kou. Oh, la tèt, la pa mi. Talèr, va voir, talèr, va trouv la tèt. Lé bon, talèr, va trouv la tèt. La tèt lé dan lo kor. Bin voilà, la tèt lé dan lo kor. Lé bon, la fé rant la tèt dan lo kor. Hein, sé sa, hein ? Ouais. Ou la tié sa kan, ou, yèr ? Ah, bin, yèr soir mèm. Yèr soir mèm, alor ? Ouais, ou la apèl amoin la. Moin té sort tié lo bann volay. Hein, ouais, ouais, dakor, alor, lé bon, alor, hein. Vit fé. É ou la di amoin konmsa ke ou soign bann volay ou mèm, ou ? Oui, soign in ti pé nou mèm. Hein. Néna tout, pondèz é, ah bon, ou fé tout sa, alor ? Tout, néna tout, hein, néna tout. Dopi yèr, retrèt, néna lo tan. Néna lo tan, bien sir. Hein. Erèzman. Erèzman. Parske, hein, avèk lo covid, si navé pa sa pou okipé. Bin oui. É vo myé donn ali pré zafèr pou fé, hein. Ah oui, sinon omoin konmsa, li fera pa dot shoz, hein. Voilà, voilà. Bin ouais, parske moin, kan in moun lé a la retrèt la, zénéralman, la, tout sa la pa fé avan, la, sa fé la. Donk, i vo myé zot i rès zot kaz, hein. Ah, ouais. Soign in pé volay. Ouais. Hein ? Lé bon ? Ouais, voilà, mé soigné, mé soigné, ouais. Lé bon. É néna in not mésyé la, si ou na lontan retrèt, ou ? Ouais, na 10 an. 10 an déza. Mantèr. Bien sir. Arèt la, é, komans. Mantèr. Mantèr ? Na 10 an déza. Alor, ou na pétèt 60 an, la, 70. Ou na 60. Ah, bin oui. Ma demandé si ou koné ali bien, ou ? Sé moin ki manti. Non, mi koné pa bien, zistoman. Ou aprann, bin voilà. Ou antrin aprann a konèt ali la. Voilà, voilà. Ah, bon, dakor. Mé non, mé mi pansé ke navé poin 10 an, mé konm, voilà, na dé 10 an. Non, mé lo tan i sava vit. Voilà. Lo tan i kour. Hein, sé sa, i kour, hein. Pou lo tan de regardé, lo tan i kour, hein. Nou na dot moun de 70 an osi isi la. Ouais, voilà. Ouais, bien sir. Bientôt, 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 hein. Ou apré 70 an, i kour pi. I kour pi. Na rienk lo tan i kour. Hein, na rienk lo tan i kour. Voilà. Hein, mé lo boug i kour pi. Hein, i kour pi, li, hein. Voilà. Ah, osi bientôt la, non ? Mé moin, mi vien komans mèt lo pié dedan. Dan 70 ? 3 moi. 3 moi déza. Hein, bin, zot la vi. 70, sa sra. Hein ? 60, dan lé 60. Bon. Na 62. 62. Lé bon, alor. Bon, bin, mi lès azot, alor, nou sa kuiziné, alor. Lé bon ? Hein, nou sa komansé. Lé bon ? Alé, alon, alor. Mé na kréson dan la kour osi, hein ? Ah bon ? Mé na kréson, zot i vé in pé kréson ? Bin, nou vé, nou. Bin, lé bon. Hein ? Bin, ma di, hein, alon kas kréson. Alon kas kréson, nou dé ou ? Hein ? Ou pa pèr la pli ? Ah, mi pa pèr la pli, ouais. Lé bon, moin, mi donn aou in kouto. Lé bon ? Hein, nou amèn kréson la kour, kréson fré. Lé bon ? Alon, alon, alon. Ou la déza vi kréson i pous dan lo ? Dan lo, oui. Isi, i pous pa dan lo, isi. Isi, pa dan lo ? Non, i pous pa kréson dan lo isi. Ah bon ? I pous dan la tèr. Dan la tèr ? Oui, alon mont anlèr. Ah bon ? Alé laba, alé laba. Nou lé laba, nou vien. Agard sa. Bah ouais. Ou voi ali la ? Lé dan la tèr. Pous dan la tèr, bin. Ah oui. Hein, é apré, ou gingn kas in pé la. Hein ? Ok, ok. Ouais. Koup lot koté, pli zoli, non ? Hein ? Koup ali konmsa. La, sé pli zoli par isi, bon. Ah, i gingn in ti pé, hein ? Ah, bien. Laba, lé kui in ti pé pli gro. Mèt lo pié dedan, solman. Ah, ou pé mèt lo pié dedan, pa de problèm. Ah, fo fé atansion kan i désann, hein, i glis la, hein. Ok, ok. Voilà, la, ou fine bien gingn out bann kréson la. Hein ? Trankil. Lé bon. Bon, bin, alon, alon. Hein ? Alon. Kréson avèk moul dedan. Hein ? Kréson avèk moul. Voilà. Bin, lé gayar sa, ma zamé vi sa, moin. Bin, ou va voir talèr. Bin, nou va voir talèr, alor. Talèr, ou va voir. Bon, lé bon. Bon, lé bon, bin, mi lès aou alé, alor. Lé bon. Alon. Mon ti tablié la. Ou la gingn tablié ? Ou va, mon zékosé la. Ah. Mi voi, oh, bin, la, zot néna machin maniok, alor. Oui, la, nou sa fé sa pou fé dé frit talèr. Dé frit, dé frit de maniok, hein ? La osi pou fé mèt dan kari. Voilà. Bin, hein. Épi nou nora lo gato osi apré. Lo gato maniok osi, hein, gato maniok. Nou na tout alor zordi la, alor, hein ? Ah oui, zordi, bin, in ti pé de tout, nou la. In ti pé de tout. Bin, hein ? Lo maniok, ou pé fé tout shoz. Bernard la arivé. É la mèt o poi so poulé. Oui, é pou fé in kari. Fé in kari osi, la. Oui. Hein, donk in kari poulé. In kari kok. Avèk maniok dedan. Avèk maniok dedan. Donk tout lé maniok zordi la, alor. Sé bon. Maniok avironé. Hein. É la, i fo tir ankor in ti pé bann ti plim dedan la, konmsa alor. Ah oui. Hein. Néna plin. Néna plin, hein. Kosa ou antrinn fé koté ou ? Moin antrinn nétoiy lé moul. Antrinn nétoiy lé moul ? Voilà, ouais, tir in ti pé de pièr dan lo. Hein, dakor. Hein ? Ouais, sé dé zoli moul, hein. Ah ouais, mi voi ali la. Hein ? Ah oui, konmsa lé prop. Lé prop. Voilà, ben oui. Hein ? Voilà. Ou la, va alé inn par inn alor. Voilà. Non, pran dé kou. Pran dé kou konmsa alor. Pa bezoin in ti bros a dan pou nétoiy dési la kok. Ben non, mé si lavé. Ah, si lavé, mé té nétoiy avèk, na poin. In ti bros a dan. Lé bon. Banna di out min i rap asé pou nétoiy ali. La pa bezoin bros a dan. Hein, out madam la di sa. Son min i rap. Son min i rap pi, li travay pi. Travay pi. Mon min i rap pi, moin. Travay, i rap pi. Ah non, mé la fini sa, la fini, lé bon la. Ah bon, dakor alor, lé bon. Avan té rap, mé rap pi. Voilà. Donk, mé out madam té yèm bien out min avan. Mé la, koman la, ou travay pi la, la, koman i fé ? Hein ? La di néna marmay dan la kaz. Lontan navé in vré boug dan la kaz, la di néna marmay dan la kaz. Hein ? Linprésion. Eh ben, la poin tèt. Non. Na pa de tèt. Ah bon, ben, si na poin tèt, va fé san tèt. De tout fason, sé moin la tèt. La pat, par kont, domoun i manz la pat, hein ? La pat, oui, la pat, la pat, oui, hein ? Ben, lé bon alor. Lé bon, lo kréson la fine fé alor, fine donn banna kréson alor. Ah, donn banna, banna va okipé. Hein. Banna okip sa. Bon, alé oir in ti kou. La, sa fé lo gato alor. Oui, la, mi sava, mi antrinn rap lo maniok. Oui. Moin la fé in gato. In gato maniok. In gato maniok. Alor, sé koi, gato oubien galèt ? Non, gato. In vré gato alor. In vré gato. In vré gato alor, hein ? In vré gato. Dakor, lé bon alor. Voilà, gato, i mèt dé zèf, tousa dedan. Ouais, ouais. Sé pa konm dé ti galèt maniok konm nou manz dabitid lo matin kan nou pran ti kafé la, non ? Non, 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 sé gato. Anfin, si ou galèt maniok, donn aou, hein ? Hein. Mi rap, apré mi apèl aou, hein ? Lé bon, dakor. Apré ou apèl amoin. Mé atansion, rap out doi. Ben, pa grav, si ou néna in gou bizar. Sé in gou de mon doi. Bon, la koulèr bizar plito, la koulèr sra bizar dedan. La koulèr sra bizar. Eh, lé bon alor. É zot tout lé o maniok té la, la, alor, hein. É sa maniok, kisa i sort sa, Rogers ? Ben, sort Zaviron mèm sa. Sort Zaviron ? Sé Ignace Lebeau. Mi fé in ti big up pou Ignace Lebeau. Ignace Lebeau ? Ouais, li lé tèlman tré bo, li la donn anou maniok. Ah bon, dakor alor. É konm mon maniok la pankor bon, moin. Hein. Si, lé bon pou manzé, mé mi di aou, pétèt moi prosin sra bon pou manzé. Ah bon ? É lo sien, la dernièr limit, hein. Dernièr limit. Ouais. Hein, mé la, maniok, fo pa èt tro dir osi pou k'ou fé lé gato konmsa, hein. Ouais, voilà, mié vo pa, konmsa i pran pa tro de tan pou kuir, voilà. Voilà, hein. Pou gato, lé bon. Mé pou kuir, non. Pou kuir, non. Hein ? Lé bon, sa, ti maniok, lé bon. Hein, dakor, alor, lé bon, alor, hein. Donk la, nou nora maniok a tout lé sos, alor, hein. Ouais. Ah, ou anlèv la po, la po i sort fasilman. La, é apré, i rap, é apré, i prépar la préparasion pou lo gato. É la po i sort fasilman dési ? Non, mé la, in ti pé, parske ou koné, lé pa ankor bien matirité, pétèt osi, hein. Mé lé bone a manzé, hein. Sé sa in bon maniok. Kan la po i komans, i difisil pou sortir, la, lé bon. La, lé bon, alor. La, lé bon. Hein, dakor, alor, hein. Eh, zot la fine éséy plis lay péi. Lé difisil, hein. La po, la, i sort difisilman dési, hein. Ah oui. Voilà, hein. É donk, i fo ke lo maniok, la, li lé in pé konm la po lay péi. Voilà. La, li lé bon, hein. I fo koup si lo do, lay péi, la. Hein. Ou pran la gous é ou koup, koup si lo do. Si lo do. Oui. É apré, bin, lé fasil, ou va li. Ah bon, dakor, alor. Hein, hein. Bon, voilà, ma fine rap tout lé maniok. La, ou fine rapé ? Oui. Bon, la parti vit, hein. Ma fine rapé, ma parti vit. Ouais, oui. La, ma pa mont aou, mé ma la pèrs in pé, koi, hein. Ah, ou la pèrs in ti pé, ou anlèv tout lo dedan. La, mintnan, li lé bien sèk, li lé dézidraté, konmsa i di sa, hein. Voilà. Oua, konm domoun i mank dolo, la, hein, kan fine fé parsh dan lo solèy, la, hein, oua, hein. Dézidraté. Dézidraté. É la, ou sa razout koi dedan, la ? La, apré, la, mi sava in pé de sik, dé zèf. Oui. Pandan se tan, néna la min pou fé kui bann brèd la. Ba oui. Brèd kréson. Ba oui. Hein ? Brèd kréson, hein ? Ba oui, na labitid. Hein ? É koman zot i fé sa ? Zot i anlèv lo ti kèr oubien ? Oui, sa lé bon, hein. Ou kas lo ti kèr ? Oui. Sa lé tann. Sa lé tann é sa lé dir, nou mèt pa. Sa lé dir, mèt pa. Mé sa i vit alor. Ah oui. In ti frikasé. In ti frikasé apré, hein ? In ti frikasé, in ti pé. Lé brèd kréson, i sava bien èk sardine, sa. Ah, ben oui. Èk sardine, hein ? Ah oui, oui. Ouais, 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 hein ? Kréson i pous bien isi, hein ? Ben, sa, sé dé kréson de tèr. Lé pa, i sava pa dan lo, sa, hein ? Sa i pous dan la tèr. Hein ? Konm néna lo ri i pous dan lo, é lo ri i pous si la tèr. Ben, lo kréson lé parèy. Hein. Mé isi, nou néna lé dé, hein. Nou néna osi sèt dan lo, hein. Ben, nou néna la rivièr, donk, fo la. Hein ? Miliardèr i viv si bato, miliardèr i viv si la tèr. Ben voilà, miliardèr si bato, miliardèr si la tèr. Mé bon. Alor, la, ou néna lé zèf. Oui. Hein, la, ma vi, ou néna de sik a koté. É la, la farine de lot koté, hein ? De sik, la farine, de la likèr, mé pi, mi mèt pa lo bèr, mé mi mèt de lo, de lo de koko dedan ? Lé koko. Dakor, alor. Sa, sé lo gato, hein ? Ouais. Mi prépar tout zépis pou moin fé mon sos moul. Sos moul ? Sos moul. Koman ? I mèt su lo gaz. Non, mé mami, ou pé mèt su lo boi ou su lo gaz. Fé su lo gaz, lo kok va alé pli vit. Hein ? Sa, sé in sos krevèt ? Moul. Sos moul. Moul o kréson. O kréson, voilà, hein. Ouais. Ou na moul dékortiké é moul avèk la kok an mèm tan. Voilà, mélanz in ti pé, fé zoli. Mélanz, hein. Oui. Voilà, hein. É donk, i fo tout sa tomat la, oubien sé in pé osi pou lo kari poulé, non ? Non, mé nou mi ash parske i fo kan mèm, na kan mèm bonpé, hein. Ah, dakor, lé bon alor. Dakor. Sé pou la, sa i manz avèk do ri, sa ? Oui, in bon ti sos avèk do ri mèm. Ah, dakor. In ti pé piman dedan. In ti pé piman, hein. Ah oui. Bon ti pé piman. Hein, hein ? Ou la amenn piman ? Ba, amenn dé, troi ti grin. Ah, bin, néna in pé dan lo pié, su lo pié déor. Mé fodra alé rodé. Rodé. Bin, in instan, alé, si la bezoin. Bernard, banna la vi aou dan télé. Hein ? Ou la vi isi dan télé ? Ah oui, oui, ma vi ali. Ah, oui, té Bernard, ou na la kot konmsa, donk, hein, ou la vi koman, eh. Mé erèzman, li la dé kot. Erèzman, Edwige i gard pa télé, hein. Ah oui. Ah, parske la, ou alim lo fé pou zot. Ouais. Lé bon, alor. Lo gaz alimé ? Si, lé bon. Voilà, i fo atann ke lo ti trik la i alim. É kan sa la fini alimé, i shof in ti pé. La, apré, tout lo rès i alim. Voilà. É lo zèf pou lo gato. Zèf, sik é sik vaniyé. Voilà. La, ladan, néna ke lé zèf, la. Lé zèf é lo sik. É lo sik, hein. Lo sik, hein. Voilà, ou mélanz bien tou lé dé. Voilà. Hein. Voilà. Apré, mi mélanz lo lé de koko. Lo lé de koko tout de suit, alor, hein ? Oui, mi mèt lo lé de koko. Tout de suit. Lé zèf de nout poul. Hein ? Lé zèf de mon poul. Lé zèf de la poul. Lé zèf de la poul. Ah bon, zot néna lé zèf de la fèrm osi, alor ? Ouais. Bin, zot lé konplé, la, bin, i mank pa zot rien. Hein ? Kosa i mank azot, in pé de sèl, in pé de luil ? In pé larzan, pétèt. In pé larzan. Ah, lé koko dedan, tout de suit, konmsa. Mé sa, lé koko la, sé out invansion, sa, oubien ? Sé mon invansion. Sé out invansion, alor, hein ? Bin, olié de mèt lo bèr, mi mèt, ou mèt lé koko. Épi apré, lé moin gra. Voilà, sé sa. Lé moin gra, hein ? Lontan, bann demoun té lavé poin tèlman lo bèr, mé té mèt luil. Mèt de luil. Mèt de luil, in pé de luil. É la, la farine, hein ? Konm nou anlèv lo du maniok, oui, tu vois ? É mi mèt in ti pé de farine, pa bonpé, hein. Ah, ouais, ouais. In ti pé, mi mèt tout, parske ma meziré 200 gram. 200 gram. É ou mezir zénéralman, oubien ou mèt o pif konmsa, ou ? Non, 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 mé ma meziré. Ou la meziré tout, alor ? Mé défoi, la kaz, mi mèt o pif. Ah bon, dakor, alor. Hein ? Voilà. La, ou mélanz ali bien, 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 hein. Mi mélanz bien, mèt la likèr, apré, o fur é a mezir, mi mèt lo koko. La, ou fine mèt la likèr dedan osi ? Non, ma pankor. Pankor mèt la likèr dedan. Mé sé kèl likèr ou mèt dedan, ou ? Ba, lanizèt, alor. Ah, lanizèt, alor, hein ? De lanizèt, hein ? Ou pé mèt Marie Brizard osi, hein ? Oui, sé dé mark, hein ? Bien sir. Sé la mark, sa, hein ? Dakor. Voilà. É sinon, apré, mèt in ti pé de rom aranzé osi. Ah, lé bon, alor, hein ? Dakor, alor. É la vaniy, ou mèt in ti pé osi ? É la vaniy, la vaniy. La, ma fami ma mi du sik vaniyé. Ah, dakor. Mé na la vaniy, si ou vé. Mé na de l'extrait de vanille, si ou vé. Ah, l'extrait, ou vé in ti pé ? Ma trapé. Voilà, l'extrait de vanille lé arivé. Sé l'extrait de vanille des Marieuses. Ou la vi, lé marké dési, les Marieuses. Ah ouais. Ou konpran, hein ? Oui. Ou koné kisa lété les Marieuses ? Zot i koné pa les Marieuses ? Non. Ébin, lontan la, hein, kan i ariv le matin, sé bann madam té sava marié bann vaniy la. Ah. Té apèl azot les Marieuses. Ou konpran alor ? Non, la, mintnan, mi konpran mié. Sa fé grondé les fleurs. Bin oui. Té apèl azot les Marieuses. Ouais. Sé pou sa ke sa, sé la mark de vanille, les Marieuses. Mais moi, je fais planter la vanille, je fais gonde la vanille. Ah, d'accord. Et cette année, j'ai pas eu beaucoup, mais quand même, j'aurai de la vanille à manger. Ah, bin, nou osi, dan la kour, néna in bon ti pé la. Voilà, voilà. Hein, bin, ouais. Mais pour faire gronder, il est difficile quand même, hein. Ah, bin, ou pran in ti zégui, ou soulèv le pistil, épi ou apiy avèk le pous. Ouais, ouais, voilà, c'est ce que, voilà. Voilà, bin, mèrsi Edmond Albius. Oui, ah, voilà, c'est lui qui l'a... Nou di ali mèrsi, hein. Lé bon, la. Kosa ou sava fé avèk tout marmit la, ou la ? Ah, ou sa fé revnir le poulé ? Oui, monsieur. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Hein ? É ou la mèt in pé de luil dan out marmit, hein ? Oui, sa, mi rogard si lé sho. Ah, lé sho. Hein, avèk de fé konmsa la, in instan. Hein ? Voilà. La, i avans bien, la. La likèr, ou fine mèt, pankor ? Non, ma pankor mèt. Pankor, pankor. Pankor mèt. Mé lé présé, on diré, moin, pou mèt la likèr, hein. Dopi talèr, mi demann aou mèm shoz, hein. Ouais, ouais, ma pankor mèt. Voilà. Mi pé mèt, hein, konmsa, hein. Ah, la, ou pé mèt. Pé mèt la likèr. Voilà. Koman mèt la vaniy, hein, mi mèt, ma mèt in pé moin d'anizèt. Voilà, hein, exactement. Voilà, mi mèt pa. Voilà. Voilà. Pou de mélanz savèr apré. Voilà. Voilà. On va rajouter encore un petit peu de manioc. I fo razout in ti pé la maniok dedan, la. Non, manioc, oui, in ti pé maniok ankor dedan. Ouais, voilà, un petit peu de manioc. Après, ça va être bon. I san bon ? Ah oui, oui, oui. Ah. Anisette. Lanizèt. Hein ? Sé lanizèt i san bon. Bah oui. Mé la, lé pa 1er janvié, la. Hein ? Non, mais la fête, c'est tous les jours. La fèt tou lé zour, i fé rapèl 1er janvié, hein ? Kan i pran lanizèt avèk in ti bout doi, la, hein ? Voilà, hein ? I pas bien, lanizèt avèk in ti bout doi. Mé à boire avec modération, hein ? Ah oui. Tout sa, hein ? Bien sûr. La, ou la razout donk in ti pé maniok dedan pou ke li devien in ti pé pli konsistan, hein ? Consistant. Ouais, ben oui, il faut avoir un peu le goût de manioc quand même. Ben oui, hein ? Voilà. Voilà. Hein ? É la, le sekré d'un bon kari poulé, fo fé bien revenir le poulé. Ah oui, fo fé rouzir. Fo fé rouzir. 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 Rouzir, bien. Hein, mé pa rosir. Non, fé rouzir. Apré, ou mèt lé zépis. Ah bon ? Fo fé kuir. Lé bon, dakor, la. Donk la, ou lès ali bien rouzir. Voilà, hein. Hein, ou koné kosa i vé dir rouzir ? Non, mi koné pa. Hein, ou rouzi pa in pé tazantan, ou ? Non. Ah, pa ankor. Li rouzi pa. Hein. É kisa té shant sa ? Hein ? Non, non, ne rougis pas. Kisa té shant sa ? Non, non, ne rougis pas. Ne rougis pas. Ah, ou rad. Alor, kisa té shant la ? Ne rougis pas, non, ne rougis pas. Tu as toujours des beaux yeux. Très bien. Voilà. Hugues Frey ? Hugues Frey. Hugues Frey, alor. Ben, lé bon, alor, hein. Bon, ben, la, sé le four ki shof, la, hein. Sé pa Hugues, hein. Hugues le Frey. La, ou sa mèt tout dan le moul, hein. É dan le moul, ou la pran in papié absorban desou, hein. Ouais, sulfurisé, voilà. Voilà, konmsa, i atash pa. É la, é rapèl amoin in ti kou kosa ou la mèt ladan, omoin konmsa, tout le moun i koné. Des œufs. Des œufs. Farine. Oui. Sucre vanillé. Oui. Extrait de vanille. Oui. Lait de coco. Lait de coco. É la likèr. É la likèr. É la likèr. Banna la likèr, i oubli pa zot, hein. Ah oui. Ou la vi sa, hein ? La likèr, i oubli pa. Mé bon, la, mintnan, ou larg ali dan out four, out moul, hein. Sé in moul an plastik. Non. Ah, sé, ben, parske lé moul la, hein. Non, pa an plastik, sa. Hein. Silikone, la. An silikone. Ah non, non, pa sa, sa. Ma voir. Hein ? Kosa la fé ? Pa trouv in ti marmit in pé pli pti pou nou fé dé ti maniok la. Ben non, ben isi, na poin ti marmit isi. Bon, ben, na touzour in bonpé d'moun, donk na poin ti marmit. Voilà, voilà. Ben, la, na fé kui sa pou... Ou sa fé kui ? Ben. Sa, sé pou fé koi, sa ? Ben, i fé kui in ti pé pou mèt dan le volay apré. Ah, dakor. Donk, fo prékui ali pou mèt dan le volay lot koté, alor, hein ? Oui, voilà. Voilà. In ti pé. É apré, si i rès, i mèt in ti pé sik dedan. In ti pé sik dedan, si i rès. Ouais. Ah, ben, bon. Si i rès, ouais. Oubien de sèl osi. Ouais, de sèl osi. Hein ? Lontan, té manz maniok avèk de sèl, non ? Ouais. Ah oui, sèl, poiv. Avèk rougay tomat. Avèk rougay tomat ? Fé bouyi, apré, i manz avèk rougay tomat. Ah, sa té pti déjeuner le matin, sa ? Oui, ben, 4 èr osi, mé amoin, ma pa tro for. Pa tro for ? Non. Ah bon. Mi préfèr mon rougay tomat avèk mon ri, moin. Avèk out ri solman, alor ? Ben. Maniok, pa tro for. Non. Ah, lé bon, alor. Mé maniok, i paré lé bon, sa. Oui, lé méyèr, le ri, lé méyèr, oui, lé méyèr. Hein, sé fékilan osi. Na bonpé vitamine dedan. Oui, mi rekoné, mé moin, sé pa mon... An Afrik, sé le pla prinsipal, laba. Voilà. Voilà, voilà. Sé pa tas de té. De té, sé pa ma tas de té. Lé bon. Té Jocelyn. Té Jocelyn. Hein. Ah, Jocelyn, i manz tout, lé patat, son maniok, friyapin, tousala, li èm sa. Ah, ben voilà, voilà, voilà. Ah ben, chacun ses goûts, hein. Les goûts, les couleurs, ça ne se discute pas. Ben non, i diskit pa sa. Voilà. Voilà. Omoin, konmsa, na la pé partou. Voilà. Voilà, exactement. Vien savoir in ti kou. Lot koté, moin, mi voi ke la fine mèt dan le four, dan le moul isi. Hein ? É la ou sa pas la fourshèt. I pas in ti pé fourshèt konmsa dési. Hein ? É la ou sa ékri Kanal Austral dési. Eh non. Non, ben, lé vré, non ? Hein ? Poukoi pa, hein ? Ben oui, on a un petit stylo, mark ali. Ah, anfin, in stilo, alor ? Non, ben, in stilo, sa o four, alor ? In ti boi. In ti boi. Mèt in ti boi, oui. La di, on rod in ti boi. In ti boi Kanal Austral. Mèt in C. Non, mé pa, i fon sa apré. I fon apré, ben, voilà, voilà, hein. Voilà. La ou sa mèt ali o four. Hein ? Le four, ma la règ ali thermostat 3, c'est-à-dire à peu près 180 degrés à peu près, la. C'est bon, c'est bon, faut cuire doucement. Ben, alon, alon, alon. Alon, mi suiv aou, hein. Hein ? Antretan, mi pas a koté. Ah, oui. Pou mix le lay. Hein ? Le lay, sa... Ou la bezoin mix le lay in pé ? Oui. Eh ben, ou bann demoun i fé zépis pou ou, ala oubli lay, alor. Atann, ma alé oir azot, ma alé oir azot, hein, ma azout lay, hein. Mé bon, alon, nou lé o four laba, le four lé o fon, hein. Voilà. Hein ? Atann, mi ariv, hein. Voilà, li lé... Ah, pétèt sa la. Ouais. Excusez-moi, mais... Ou vé mèt ali pli o ? Il y a pas une grille, non, alors ? Ah non, mé la poin gri. Atann. Ah bon. Bin, ou pé mèt dési, mé la poin gri. Ah bon, ok, ok. Voilà. Voilà. Mé la, sé, madame Nathalie, sé in kuison an o é an ba, hein ? Oui, voilà, sé sa. Lé dé. Lé dé. É la tanpératir. La, ma tèrmostat 3. Oui, mé le tan de... Le tan, ma mèt 30 minit a koté, la. Oui, apré, on va voir, hein. Donk apré, on va voir si o ka i fo in ti pé plis, hein. Oui, voilà, i fo mèt in pé plis. Lé bon, dakor, alor. Voilà, bin, alé voir. Donk, 30 minit, hein. 30 minit, de tout fason, sa va soné. Mé entre, oui, sa va soné. Entre-temps, on regarde un petit peu, parce qu'on ne sait jamais, peut-être il va cuire avant 30 minutes. Oui, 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 de temps en temps. Ouais, bien sûr, bien sûr. Mé bon, apré, hein, ou la bezoin moin ? Oui, pour le l'ail. Ou vé lay ? Ben, donc on mixe, on écrase dans le pilon ou bien on mixe ? Non, non, on mixe, néna in ti moulin dèrièr la. Hein ? Ou ? In ti moulin. Atann, vien trapé. Atann, vien trapé moulin pou ou. Hein ? Alé, alon, alon, alon. La, sa, ti fé koi, la ? Des chips. Des chips ? Oui, voilà, on va faire chips pomdetèr, on va faire chips manioc. Ah, sa, sé pou lapéro, sa ? Oui, pou lapéro. Hein, pou lapéro. Manioc, sé sa, le... Ah oui, chips de manioc, manioc, pa pomdetèr. On fait chips pomdetèr, on fait chips manioc. Voilà. Patate douce. I fé dé chips avèk tout, alor, hein. É la, sa la koup ali an ti lamèl konmsa. An ti lamèl. An ti tablèt konmsa, hein. Mé si lé mal koupé, pa grav, apré, mé sa, i manz. Sa bien, valé, kan sé frit, valé. Kan lé frit, valé. Valé, hein. Valé. Bon, é la, ou la mèt dan dolo, la, dan dolo, la, pou rien, sa, pa mèt in ti pé de sèl, rien du tout, hein, ke dolo, hein. Ke dolo normal. Sèl, ben voilà. Dolo de sèl, hein. Talèr, va mèt in pé, ke sa fini bien frit, va mèt in pé de sèl. Ah, dakor. Mé la, i fo de luil, alor. Fo mèt bien dan luil, alor. Oui. Hein ? Oui, apré, kan la marmit sera bien sho, i... Lé bon, dakor. Luil spésial, luil frit. Ah, i fo in luil de fritir, hein. Ouais. Voilà, hein. Pa in luil d'asézonman, salad konm sèl-la, hein. Bezoin fini, alor, pou lé krésson ? Oui, sa va. Hein, sa i donn sheval, sa i manz. Sa, sheval, té shevo. Ben, i fo donn bon sheval dan le fon. Hein, lé shevo. Sa, sé le sheval, hein. Sa osi, sa osi, la, tout lé éplushir, tout, ou pé donn tout lé, bann sheval, bann kabri, bann kanar, bann zoi, tout sa, dan le fon. Apré, lé maniok, oui, mé la, si ou rogard, si ou lé pran. Lé bon ? Dakor. Hein. Mèt aou pou tri lay ? Ah bon, plis lay. Plis lay ? Ben, ouais. Amoin, konm gramoun lontan, moin, plis lay. Ah, ou plis lay. La di, ou koné kisa i plis lay, bann demoun i vé pa lévé pou alé dansé, la. Voilà, sa mèm. Hein ? Ah bon, ou la koni sa, ou ? Non, kan ou gingn pa dam, ou gingn pa dam, la. Ah, ouais. Bon, ben, ou sa, dam pou dansé, ben, dam, dam, ouais, gous lay. Ah, ou, gous lay ? Dam, ouais, gous lay, di plis lay. Hein ? Ou koné sa, ou ? Ah, ou la fé sa, non, pa fé sa, ou ? Non. Hein ? Ah, moin, kan sa va, i dans. Ah oui, kan sa va, i dans. Hein ? I shoizi pa la tèt. Non. I shoizi pa. Hein ? Hein, si le mésyé lé pa tro, tro zoli. Rien, hein ? I fé plézir. Ah, i fé plézir tout le moun. Ben oui. Hein ? Voilà, voilà. É ou la zamé koni in mésyé i marsh avèk in gous lay dan le posh ? Non, moin pa koni. Sa in mit, sa, lé pa vré, sa. Sé kashèt osi. Sé kashèt ? Ben oui, le gous lay, apré, kan li gingn la ont, li la. Hein. É tout lé zot kamarad, i voi, li la pa dans ditou. Hein. Li di, ben, té aplush lay, koi. Hein. Di amoin, zamé donn lay, madam, pou... Ah, ou voi, sé kèk gous lay, ou posh. Hein. Apré, ou sa invit la dam pou dansé la. Hein. Ou voi, si li vé pa dansé èk ou, ou trap le gous lay, li di, plis lay. Hein. Li di, plis lay. Ah bon ? Li vé pa dansé. Li vé pa dansé, plis lay. Mé zot, zot i dans bonpé, zot, aktièlman, tout zot lékip la, la. Ah, nou dans, nou yèm dansé. Zot i yèm dansé. Ah, oui, hein. Ouais. Le covid la bar anou in pé. Hein. Ah, san covid, tout sa dansé, non ? Ah, la, zot tout isi la, vaksiné, oui, rienk pou gingn alé dansé. Ah oui. Hein. Ah, é, bon, i dans kèl mizik, sur kèl mizik ? Séga mèm ? Ah, tout, tout, sa fé tout. Tout kalité zafèr. Tout kalité, sa arivé. Hein. É i dans koi, tou lé dimansh ? Tou lé dimansh, parfoi la semèn osi, défoi le mèrkredi. Ah bon ? Dakor, alor, hein. Sé in asosiasion ? Voilà. Ah, dakor. Lé bon. Ti vé Joël Beg osi partou, Joël Beg. Ah, mèm ti koukou Joël Beg, alor. Ouais, voilà, ben, la, la-o, Salazie, hein, i gard anou, hein. Ouais, i gard anou. Ben, lé bon, alor. Sa dans avèk li toultan, partou, dan dé kaf, li, ant dé. Hein. Langevin, in pé partou, sa dans in pé partou. Ah, dakor, la. Mé la, ou fine plis out lay, ou la, astèr. Ah oui, plis, ben, hein, la, ou pé alé dansé, astèr. Ah, sa dansé, apré, ou pé alé dansé, li. Hein ? Sa, sé pou koi, lay, la ? Sé pou le kari volay. Kari volay, ok. Voilà, kari volay. Pou lay fini, pou lay fini, pran èl. Fini pran, ah bon. Ouais, ou pé zèt ali dan le fon, hein. Mé kan ou zèt dan le fon, la, banna i vien, zot. Hein. Ah, i kour, zot, la. I manz sa ? Ben, hein ? Mé banna i manz sa, zot. Sheval i manz sa, kabri i manz sa, tout i manz sa, ben. Atansion. Voilà. Voilà. Donk, tout lé resiklé. Apré, rien pèrdi, rogard koman li vien, li ariv, li la. Ou voi koman banna i ariv, la ? La poin non ? Hein ? Si, tout bann sheval néna in non, mé ma pèr de dir. Oui, tout bann sheval néna in non lalkol. Koman ? Hein ? Alor, mon gran sheval blan, li apèl Jack 31. Néna inn, li apèl Whisky. Lot, li apèl Black. Hein ? Black, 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 parske li lé noir, mé sé parske dan le whisky osi, ou na le black, ou na le rouz, hein ? Néna inn i apèl Johnny. Johnny Walker ? Non, Johnny tout court. Ben, apré, néna in ot i apèl, le pli pti i apèl Cerise. Cerise. Oui, ben, son non sé Cerise au rhum. Hein ? Ben, sé konmsa li apèl. Cerise au rhum. Ou la vi ? Zot tout néna in non lalkol, bann sheval. Néna in dizèn konmsa, é tout néna in non lalkol. Hein ? La pa fé ésprè, hein, parske rienk pou kas lé kui konmsa in ti pé. Mé bon, alor. Bon, mi lès aou alé travay in ti pé, moin, alor. Dakor. Mé bon, é nou di bien, hein, tout sa, sé avèk modérasion. Bien sir. Lalkol, hein. Oui, lalkol. Lalkol, oui, lalkol. Alé. Mé bon. Bon, bon, alé. Alé. Mèrsi. Sa pou donn mon bann shoval o fon ? Ben la, sé tout pou donn la polay, alor. Ouais. Alé, bon. Ah, mé myé, mé sé kan mèm... Ou koné la polay la, ben, i fo tir apré. Hein ? Dèyèr in pé masalé, apré ou pé tir ali apré, bon. Ah bon ? Ben, regard koman mi... Alor, ou pé larg dan lo fon la, parske la, tout lé dan lo fon, tann manzé la. Ben, regard, la parti. Ah, mé sa, pa tro lontan. Ah, lo pti, ben, in pti osi. Ben, in pti poné, ben, kabri, néna in bon pti pé lé né la, i vien lé né la. Ah bon, ouais. Néna bonpé ? Ah, la pa bonpé, zis pou fé in pti kari tazantan. Ah bon ? Bon pti kari mèm, hein. In bon pti kari tazantan, hein. Ah, mé ben, bon, alor. In bon pti kari, machin. Ben, in pti zèf, ou va invit amoin, ma manzé. Ah, talèr ou manz in pti zafèr. Eh, ok, lé zèf kabri. Talèr ou manz, mé bon, hein, néna Toto, i vien, sa fé kan mèm pti zèf kabri talèr. Pa for avèk li, moin, pa for avèk li. Pa for avèk li ? Non, mé moin, koshon, moin, moin, koshon, ben. La, moin la vi, la, ou fine mèt lo marmit o fé, é donk, ladan, néna lé pom, non, lo maniok. Maniok. La, sa fé bouyi ali bien, bien, bien mèm, la, hein. Oui, voilà, fé in pti kuison pou mèt dan lo... Ben, alé, fo véyé parske do fé la, lé for, sa, hein. Ah, lé for, lé for, lo fé la, hein. Hein, lé bon. Dan 2 minit, apré. Zot néna in pé piman la, alor ? Oui, piman bril kui. Hein ? Koman i apèl sa ? La di piman bril kui. Bril kui ? Oui, bril kui. Ah, sé son non, sa, alor ? Oui, sé son non. Ah bon, moin té koné piman zoizo, moin té piman martin. Sa, sé bril kui. La, sé bril kui. Oui. Ah bon, dakor, alor. Donk, mi kas lé kui, sa, solman, hein ? Hein ? I fo de tanzantan. Ou sa fé sui koi ? Mi sui in pti pé. Ah, zot i éponz lé frit, hein ? Frit, hein, avan de mèt dan luil, hein. Ouais, parske fo pa ke na tro dolo é ke i éklabous apré, hein ? Ah oui, bien sûr. Ouais, ben voilà. Apré, lé danzéré, hein ? Ouais, ouais. Voilà. Éponz in pti pé. Voilà, voilà, bien sûr. Sé konm dé frit, alor. Ouais, ouais. Ah ouais. Ou i èm la pat ? Oui. Ah bon ? Moi, j'aime la patte, la tête et le scorpion. Ah, é skorpion. Ah ouais. Ah, dakor. Mé na pa de tèt, hein ? Et il y a le zézier. Zézié osi lé la. Oui, et le foie. Ah. On va trouver des morceaux à manger. Ben, lé bon. Dakor, lé bon. Ok. La, mi oi out zépis la fine pré la. La, ou na du tin. Ou na dé fèy de lorié osi k'ou razout dedan, hein ? Des oignons et c'est tout. Et de l'ail, la osi, hein ? Pa de zinzanm, hein ? Non. Pa de zinzanm, hein ? Demoun dan le sid i mèt pa zinzanm dan le poulé, hein ? Non. I mèt pa, hein ? Na rienk demoun dan lès i mèt zinzanm dan le kari poulé, hein ? Ah bon ? Ben oui, ben, voilà, ben. Hein ? La poin dan zinzanm ? Ben, mi koné pa, di demoun dan le sid i mèt pa zinzanm dan le kari poulé. Ah bon ? Rienk demoun dan lès. Ah, pa vré, pa vré, sa, pa vré, pa vré. La, ou mèt in pti pé poiv. Oui, monsieur. Poiv solman oubien poiv avèk de sèl ? Sèl. Avèk de sèl. Apré, èl va mèt le sèl. Ah, apré, èl va mèt le sèl. Voilà. Au fur et à mesure, èl va azouté. Bah oui. Sa la fé ? Maniok lé bon. Lé bon, lé kui alor. Oh là là, la koi apui dési, konmsa ou voi lé kui. É koman i fé sa ? Ah bon, ou tourn le bouton. Voilà. Voilà. Lé pa konpliké. Non, non, pou linstan, non, la, on prépar pou le volay, la. Pou le volay. É apré, le rès, on va mèt. Ouais, omoin konmsa, kan ou mèt dan le poulé, li lé déza kui. Voilà. Hein, ou mèt ali a la fin. Mé ti maniok lé bon, hein. Lé bon, hein ? Oui. Ah, ouais, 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 ouais. Tann. Oh, lé blan. Lé blan, hein ? Ah oui. Bon, pou rien kont bann maniok blan. Ah non, parske maniok noir, na poin ankor sa, non ? Ah, di maniok pi blan, non ? Hein ? Maniok pa pi blan, non ? Sa va, la. Apré, on va mèt in ti pé de sik, in pé de poiv. Apré, a la fin, hein, lé bon. A la fin. Ok. Kosa la arivé, ou la port in afèr pou moin ? Moi, je transforme. Ah, ou transforme ? Je transforme des fruits, légumes et tout. Ah bon ? Je fais des achards chouchou, achards de papaye, achards de tout ce qu'il y a. Ah, dakor, sé sa alor. Achards de chouchou. Chouchou. Voilà, hein. É donk, ladan, ou mèt koi konm zingrédian la ? Gro piman, zinzanm. Oui, lay osi. Lay, vinèg. Zoignon, ouais, vinèg a la fin. Ouais, ouais. Sé zis pou la konsèrv, hein. Ah ouais, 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 dakor. Mé sa, i pé diré 2 an. Oui, bouyon, ou la di avan ? C'est-à-dire, je passe un petit peu d'eau chaude pour retirer le lait avant de roussir. Voilà. Ah, dakor. Dakor. Hein, hein. Après, je roussis la marmite avec les oignons, de l'ail et tout ça. Ouais, ouais. Et après, quand elle est finie, je mets un petit peu de vinaigre et je mets en bocaux. Ah. É la, ou la fine razout le tin. La, ou razout in pé le sèl. Oui, le sèl. Ouais. J'ai mis du safran. Ou la mi in pé de safran. Lé zoignon, ou la fine mèt osi ? Oui, la. Ben, la, moin, ma parti in instan, ou la fine mèt tout dedan. Oui, et là, je mets l'eau. É de lo. In ti pé de lo. In ti pé de lo, hein. Voilà. Apré, lay osi, ou fine mèt, hein. Oui. Ah, voilà. Tout lé zépis abitièl, hein. Voilà. Fo in ti pé de lo dedan é apré, ou sa razout tout lo maniok dedan. Ouais. Hein ? Voilà. Voilà. É apré, si na tro, la, nou mèt in pé osi, pou sèl, ouais. Voilà, si na tro. Mé mi pans pa na tro, hein. Ouais. Sa i fonn, sa. Sa i fonn, sa. Sa i fonn, i fé in pé la sos an mèm tan, hein. Ouais, mé fo pa tro, lo maniok i fonn osi. Ouais, fo pa tro i fonn, hein. Fo pa i fonn. Oui, hein. Ah, voilà de lo la arivé, hein. Ah, ou ponpié, zordi. Ben, ponpié, mi tinn de fé. Ben, voilà, ou tinn de fé, hein. Néna asé, néna pa asé. Mé de fé in ti pé for kan mèm. Ah ben, fo bès in ti pé. Ou la gouté ? Oui. Alor, lo maniok lé kui ? Oui, kui. Ah, nou, nou va. Hein. Gout aou, ah, mi atann kan i ariv dan lo, mé bon, ma gout in ti morso, alor. Ah, si ou insist, hein. Pou voir, pou voir si lé kui. Pou voir si lé kui. Voilà. Alor, lé bien kui. Konmsa, mi lès aou dé morso pou ou. Sé bon ? Lé bien kui, hein ? Délisié. Hein, délisié, hein ? Mèm tousèl, la, san rien, la poin sèl, la poin sik, la poin rien dedan, hein ? Pou la santé, sé bien, san sik. Pou la santé. Ouais. Maniok lé bien blan, hein. Bon, la, lé... Ben, kosa sa, na tout avèk maniok lé blan. Non, mé lé vré, sé, non, mé rekoné, sé bon kalité, parske défoi, i fé lé maf. Ah, kan lé maf. Kan lé maf, kèl koulèr li lé ? In ti koulèr rayé, in ti pé mov, mov dedan, la. Ah. La, lé dir. Lé bon, la. La fini. Mé la, sé, la, lé bon kalité. Ou, mésyé la trouv in ti marmay. Sa, ou port sa konm in ti marmay, la. Port dori konm in ti marmay. Hein ? Mi sa trap mon ri konm ma planté Piton Sin-Lé. Ah, laba, dakor. Dori i pous laba. Dori i pous. Ben, dori i pous, mé lé ékri Bois Nèf Sin-Lé dési. Oui, marké Bois Sin-Lé. Ah, Bois Nèf Sin-Lé. Dakor, lé bon, lé bon. Bois Nèf Sin-Lé. Donk, i rakont zistoir osi, zot, tout la, hein. Ouais. É la, ou va fé, lo maniok lé tro kui pou mèt ladan. Ouais. Bon, ben, lé fanm va manzé. Ah bon ? Ah ben non. Lo maniok lé tro kui ? Lé bon. Lé bon, hein ? I krom in pé ? Pa tro. Non, mé ou sa rofé avèk in pé maniok ? Non, parske lo maniok la tro kui. Ah, dakor. La, pou mèt dan lo kari, nou remèt dé, troi morso dedan. Ah oui, dakor, alor. Nou replis ali, nou rekoup an ti karé. Voilà. É apré, nou remèt dan lo kari. Parske la, si ou mèt lo maniok ke banna atann manzé laba, la, va krazé dan lo kari. Pa pli bon. Voilà, hein. Sra pa prézantab. Sra pa prézantab. Sa sra bon, mé sra pa prézantab. Voilà, voilà, hein. Nou va pran, nou va mèt la, ba, voilà. Kui dan lo ji. Ben, parske la, kui dan lo ji. Mé la, lé déza tro kui, voilà. Ah. On va prendre cru, on va prendre maniok kru, ti bout, nou va poz. Ah, on va koup dé maniok kru, hein, é li va kui ladan dirèkteman. Mé bès ton fé in pé pou linstan. Bès konmsa. Ou vé mi bès in pé lo fé ? Oui, la di bès lo fé. Sé bon. La, ou la mèt lé maniok su lo koté, konmsa. Oui. Hein ? Voilà. É la, ou lès ali kui in ti pé su lo koté, konmsa. Mé i bouy pa. Dousman, dousman. Avèk sa sos é tout. Hein ? Ah ben, néna moun lé la. Koman sa va ? Ou lé bien ? Oui, nou lé bien. Ou lé bien. Ou la désid i manz maniok. Ouais. Zordi, i manz maniok a tout lé sos. Dakor. Hein ? Ben, nou va gouté. An chip, an kari, kari poulé avèk maniok. Tout na maniok dedan. É nou goutra. Hein ? On goûtera alors. Ben, mi èspèr. Bien. Alé, vien gardé, vien gardé, ou va voir. Kari poulé maniok, bonjour. Kari poulé maniok. Voilà. Lo lastron la lé zoli, hein ? Ben, lastron lé zoli, hein ? Mé ousa ou la gingn lastron ? Ah, dan lo zardin. Dan zot zardin ? Eh bon, ma alé gard in ti kou, hein ? Alon oir in ti kou brèd lastron, la. Sa sé brèd lastron, sa, hein ? Ah, oui. Regard sa. Dan lo zardin pétèt, mé bien antretenu, hein. Ah. Sa sé vréman. Sa brèd lastron. Sa sé pa tro bio, sa. Hein ? Sé pa tro bio, sa. Tro bio ? Ah oui. Mé dan son zardin, hein ? Zardin Krishna, atann, ma alé oir ali. Ah. Krishna, sé vréman dan lo zardin ? Non, pas mon jardin. C'est le jardin de mon beau-frère, donc monsieur Juel Thierry, donc qui fait les brèdes, les salades, tout ce qui est, oui. Donk, voilà. Hein ? Mé lé zoli an tou ka. Hein, mèrsi bien. Ah, de rien, in ti brèd pou lo vandredi, ouais. Ouais, ouais, ouais. In vandredi pa konm lézot. Pa konm lézot, ouais. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Faire de ce vendredi ce qu'il ne l'est pas, hein ? Ou la sa zot fé. Oui. Lé bon. Lé bon, nou la trouv bien kèlkin va fé in ti brèd. Hein ? Va bien trouv kèlkin fé in ti brèd. I voi ke la pli i tonm isi. I voi. Sé vèr, sé... In ti frikasé, in ti bouyon. In ti frikasé, non ? Ti bouyon. Ti bouyon ? Ouais. Ah, fé konm ou vé, konm ou san. Hein ? Ouais, ok, nou va fé in ti frikasé. Lé bon, alor. Bon. Bah, nou atann banna, apré ou sa atak lé brèd. Tout lé paré la, hein ? É dan se ka la, nou va prépar lo ti bouyon, lo ti frikasé, mi sé pa koman fo fé. Voilà, bah, lé bon, ben, la, zot komans triy ali alor, hein ? Lé bon. Mé sa manièr kouto la fèt, ou sé blès aou, hein, Jean-Claude ? Koi ? Mé sa manièr sab, fèt, sa manièr sab. Oui, oui, le sab. Ah, dakor. Sa i koup bien, sa ? Sa, sé mon kouto, sa. Ah, atansion, atansion, doi, hein. Li koup, li. Pas konmsa la. Li koup, li. Konmsa la. Lé tro gro, té la. Mé moin, isi, mi di, oh, koi, retiré. On va goûter ? Ah, lé bon. Ah, la, sa, lé bon. Pi bezoin sèl, rien ? Non, non. Tout lé bon, la ? Non, lé bon. Ah, lé bon, alor. Ah non, sirtou pa. Hein ? Koi, lo, non. Lo lé bon. Mi mèt pa dolo dedan, rien. Non, non. Lé kui, hein ? Non, lé pankor kui, lo maniok. Pankor kui ? Non. Lo maniok. Mé lo poulé lé kui, hein, gard son pat, koman la, oui, lo poulé, sa pèsh la. É apré, la, Tati, ou trap lo rès maniok, mèt dedan, si i manz pi. Ah oui. Hein. Ouais, ou pé. Lé bon. Lé bon ? Bon, lo sèl lé... Ou dolo, sa. Mèt pi dolo, hein, parske la viann lé kan mèm, la fé ankor la sos, non ? Mé ti linstan, sa va, hein. Ti linstan avèk, apré, avèk la shalèr, sa i kui mèm, hein. Mèm avèk la shalèr, non, sa i kui. É la, zot i fé lé frit. Oui. Lé frit de maniok. Li sort a koté, hein. Mé la pa fini. Gard sa. Voilà. Non, non, non. Pa bon ? Non, mé sé... Oui, mé kan mèm, pou li frir, i vo mié mèt tout. Ouais. Sé bon. Bon, apèl amoin lot koté laba, la. Hein ? Kosa la fé ? Ékout, hein. Zoli, hein ? Zoli, lé brèd, hein. Li voi sa, koman ou voi sa fré konmsa, la. Ah, néna brèd lé amèr, mé pa sa. Sa, non. Néna brèd lastron lé amèr. Néna in pé brèd lastron lé amèr. Oui, sa i trouv dan lo kann, non ? Oui. Oui. Lo ti gou amèr. Bin oui. Hein ? Lé brèd, hein, regard. Amèr, hein. Non, sa, non. Brèd morèl, moin la pa pou. Hein ? Brèd morèl, moin la. Ou na brèd morèl lé amèr ? Si. Non, brèd morèl lé pa tro amèr. Hein. Non, brèd morèl, brèd morèl, non. Hein. Bon. La, kosa i fé, kan i dans ? Sekou-moi, sekou-moi, sekou-moi. Kayanbé, kayanm, kayanm. Bon, sa, lo frit la fini, lé bon, la ? Alé, parske la, lé bon, la, lé bon, la, lé bon, la. I rès anou rienk a fé lo ti brèd avèk lé moul. Ah, brèd lé moul. Voilà, hein. Bernard, tann fé prépar dé sarsiv la, Bernard, hein ? Sarsiv i sort la-o, la, la Chaloupe. La Chaloupe, oui. La Chaloupe, bin, nou va koz in ti pé talèr dési. Oui, dakor. Hein ? Bin, koz in ti pé. Sé ki sa ? Ah, bin, mé, atann, mé la tro. Ouais, non, la tro. Ah, bon, bon, bon. Sa son ti kaz. Lo mésyé la fé lé zarsiv pou nou, alor. Oui, oui. Zarsiv. Hein. Koman i apèl ? Arnaud. Arnaud, hein. Arnaud, bin, li la di amoin, té, li èm bien Kanal Austral, la di amoin konmsa, kan zot i mont la. Hein. Bien, azot, mi off, li off Kanal Austral, Coindin avèk Julie, azot, tout lo group alor, hein. Hein. Sarsiv poulé avèk, A kèl landroi li lé ? Piton, oui, Piton mèm. Piton Saint-Leu, hein. Piton Saint-Leu, hein. Oui, voilà. Chemin Pierre de Guigné. Chemin Pierre de Guigné. Grillade d'Arnaud. Grillade d'Arnaud, voilà, lé bon. Mi voi la tout sak li fé la. Voilà. Tout griyad li fé. Hein, mé li fé osi bann poulé antié konmsa, alor. Oui, oui. Dakor, alor. Bin, lé bon, alor. Madam i fé gato, i fé... Bin, banna in niméro téléfone osi, 06 92 85 21 79. Voilà, sa mèm, hein. Sa mèm. Bin, lé bon, alor. Hein, dakor. Bin, ékout, Nathalie, mèrsi bien. Mèrsi, mèrsi Arnaud, mèrsi pou tout sak ou la fé, lé zanti, lé bien zanti. Lé bon, alor. Julie avèk Jean-Claude, i remèrsi aou bokou. Lé bon. La, banna antrinn aprésié la. La ou sa fé koman la, lo ti... Sa fé mon ti bouyon moul o brèd kréson. O brèd kréson. In bouyon de moul, hein ? Voilà. Lé bon, dakor. In ti sos alor, ti sos. Hein ? Fas konm ou vé, hein, konm ou pé fé in sos ou in frikasé. Voilà, in sos krevèt, sé konm in sos krevèt, hein. Ah bon, dakor, alor. Voilà, sé la mèm shoz. É lé moul, néna la kok, voilà, é néna in pé la po la kok, hein. Voilà. Donk, ou mélanz in pé tout sa, hein. Voilà. Voilà, hein. Ok. Mé la, ou sa fé ali konm in ti kari mèm, la, alor. Voilà. Fé revnir in pé lé zoignon. Konm in sos poison, konm in sos krab. konm in sos, Ah ouais, dakor. Voilà, sé dan le mèm kontèks. Dan le mèm stil, voilà, on va dir, hein. Bon, voilà in ti pé zoignon, hein. Konm in bon ti pé, ah, ou mèt in bon ti pé zoignon. Ah, bin, in bon pé, lo zafèr, hein. Ouais, le marmit sera asé gro. Marmit, sé sa. Si ou va shanj de marmit, ou va pran in pli gran apré, hein. Ok. Voilà. La, ou la romèt lay, zinzanm, in ti pé piman. Oui. Mé mèt pa tro piman parske... Ouais, é la, o safran dedan. Safran, mèt in ti pé. Voilà. Lay, zinzanm, le tin, safran. Safran. Konm in ti kari normal, hein, lé mèm zépis ke normal. Voilà, konm sa, poison, oui. Voilà. Apré, mi razout le kréson dedan. Oui, voilà. Sa razout lé tomat osi ? Tomat, oui. Tomat osi, tout de suite, hein. Kréson, sé talèr, sa. Kréson talèr, kréson an dernié. Oui, voilà. Voilà, hein. Donk, an fèt, sa fé konm in ti sos, voilà, konm krevèt, konm krab, konm, É ou mèt bonpé tomat ou konm sos, hein. Oui, mé konm in pé. Testicule de quoi ? Testicule de cabri. Cabri. Ah ouais, ben, dis testicule de cabri. Ben, ouais, ouais. Bès in ti pé le fé. Oui, konmsa. Voilà, konmsa, tomat la i tonm bien. Bien fonn, hein. Ou pé mèm kouv ali in ti pé, si ou vé. Oui, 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 hein ? Kouv ali mèm, la. Ou kouv ali, hein ? Voilà. In instan, on va, ah, sa, sé pou fé le moul, alor ? Oui, tann fé le moul, la. Ah, ben oui. Hein. Ah, ben, lé konm in poison, ou si lé zépis, ou lès kui, apré, ou fé le moul. É apré, ou azout in ti pé dolo, hein. É konm in poison, ou lès lé zépis, ou mèt lé moul, apré, ou mèt in ti pé dolo. Voilà, mi koné, moin. Ah, sa, ou koné fé. Ah, bien sir, sa, ou koné. Sa, sé kréol, sa, ah, ben voilà, voilà, voilà. Ki tap anou, la ? Ah. La, i komans bien mizoté, la. Hein ? Lès in ti pé. Ah, lé bon. É sa di in bétiz. Zot i di, mé oui, mé zot i atann pa moin. Zot i fé kui manzé, on diré zot i fé kui zot tousèl. Non. Konm zot kaz. Hein ? Non, isi, i fo apèl amoin. Oui, parske la, demoun sa kriyé. La, la, razout zis lé moul an kok é lé moul san kok apré. Voilà, voilà, hein. Voilà. Hein, dan lot sos de tomat talèr k'ou la fé la, hein. Voilà. Voilà, out marmit lé in pé pti solman, hein. Moin, j'ai fait poulet. Voilà. É an plis, pou mèt le brèd dedan, sé in pé zis, hein. Eh ben oui. Voilà, la ou apèl amoin k'ou mèt le brèd dedan. Oui. Lé bon, hein ? La, ou razout in ti pé dolo dedan, ou lès ali kui. Hein ? Bon, ankor in pé, apré, ou va mèt. Apré, le brèd, li kui vit, li... Ouais, ou razout le brèd dedan. É ben. Ou razout in ti pé de sèl dedan. Voilà. Hein. Sa i kui vit, sa, lé moul, la, hein. Oui, la, mé razout lé brèd, apré lé bon. La, ou sa razout lé brèd, apré lé bon. Oui. Voilà. Voilà. Mi mèt lé brèd ladan, demi tien. Demi tien, mi mèt. Voilà. É la, o fur é a mezir, mèt dousman, omoin konmsa, li désann in pé, parske le marmit lé pa tro gran, hein. Oui, èl la pran in pé la pli gran. Hein ? Èl la pran la pli gran marmit. Ben oui. Hein. Mé sa, i désann, sa. I désann vit, sa. I désann vit, sa, hein. Bon, lé bon, lé bon, lé bon. Voilà. Merci. Lé bon. Mi la pou la salad apré. Oui, mé sé avèk lé... L'ajout de cresson dans le bouillon, on va dire ça, hein, le bouillon de moule, hein. Voilà. A l'air d'être excellent, quoi. Avec du piment dedans, un peu de safran. In kari moul, koi. In kari moul. In kari moul. Voilà. Mé na moul dékortiké é moul non dékortiké. Enfin, dékoké é non dékoké. Mi préfèr la moule quand elle est encore dans son enceinte, c'est-à-dire que quand la moule, elle est à sa forme propre, hein. Voilà, sé pou sa nou la lésé, pou fé pli zoli osi. Tu sais pourquoi ? Parce que la saveur, elle est beaucoup plus, voilà, elle est extrême quand tu as la coque. Sé konm in sos de krevèt, ou ouv su le do, ou nétoy le do, é ou lès la kok. Voilà. C'est ça qui donne le goût. Voilà. Ouais. Ah. Je suis d'accord. É ou la vi, li la bien désann, hein ? Ah oui. É la, sa i kui dan la shalèr, Mé la, pa bezoin de jus, hein. Voilà. Mont in ti kou la. Sé koi sa ? Wonder Woman. Mé poukosa ? Parce que toutes les femmes sont des Wonder Woman. Ah, dakor, dakor. On revendique haut et fort. Ouais, lé bon. Girl power. Lé bon. Voilà. É tout bann madam néna super pouvoir ? Bien sûr. Ah bon ? Mon noir, tout bann madam. Ah oui, moi, mi parl des femmes ke lé o foyer, ki okip dé zanfan, mèm ki travay é tout sa an mèm tan, hein. Ce sont pour moi des girl power, tout simplement. Ah oui. Mé bon, dakor. Bien sûr. Bon, mi rajout pa rien dsi, hein, parske mi sa gingn kozman sinon. Exactement. Hein ? Donc voilà. Hein, vo myé pa, hein ? Ouais, non, vo myé pa. Vo myé pa. Aujourd'hui, c'est la journée de la femme, tout simplement. Voilà. Lé bon, lé bon, lé bon. Sa sé koi ? Gro piman. Ah, sé gro piman la, hein ? Voilà, lé bon. Tout le monde lé bon la. Pé étinn le fé. Pé étinn le fé ? Tu peux éteindre le feu, non ? Oui. Koi, non ? La di ou gingn pa étinn le fé. Non, fo lès étinn le fé. Hein ? In ti pé, pa bonpé, hein. Pa bonpé. É sa fé lé brèd. Sa fé lé brèd. Brèd lastron. Yes. Hein ? Brèd lastron, avèk in ti pé zoignon, dan de luil, hein, é avèk tout bann zépis isi, hein ? La pankor bien shofé. La pankor bien shofé, fé pa sié. Koi di ? La di la pankor fé pèrfèksion. Ah, dakor. La, ladan, na zinzanm, lay é in ti pé piman, hein. In ti pé piman. Sé in ti rès de piman, hein. Ah, voilà. Ti rès de piman, hein. Sé koi, lé bon, ta mèm ti kou la ? Voilà. Testicule tomate. Testicule de tomate ? Ouais. Ah bon ? Dakor, alor. Ou la trouv in testicule de tomate ? Ben, hein ? Zordi. Zordi, hein ? Tout i manz in testicule zordi. I manz pa dé zordi la, non, hein ? Eh, sa sé pa in Filipine tomate, sa, non ? Ah oui, ben. Hein ? Ah, voilà, ou la kas o Filipine. Voilà. Ah, mé lé vot, sa, ma fi. Lé mienn, sa, oui. É la, sé osi in mové zafèr, la, dan in mové moman. Ah bon ? Non, mé la, li fine mèt zépis dedan, li pa di amoin. La, ou la mèt tout zépis dedan, hein, sa fé brèd, la. I mank in pé tomat ankor. I mank in pé tomat dedan, la. La, li mèm dedan. Mèrsi, mé tomat. Voilà. Voilà. É le tour est joué. É le tour est joué. Alor, rakont amoin kèk shoz, Tandy. Hein ? Kèk shoz ou tann rakonté. Ah non, la di konmsa, le ashar shoushou. Oui. Moin la aport sa pou Jean-Claude. Oui. Mé nou va gouté. Hein. Mé lé mienn, la pankor gouté. Ah bon ? Ah, mé kan je sors la, moin la. É la, ou rajout lé brèd dedan, hein ? Voilà. Konm in frikasé brèd, hein ? Oui. Julie, ou mèt tomat dan brèd, ou ? Bien sûr. Ah bon ? Toujours un petit peu. Toujours un petit peu. Oui. Hein ? Ça donne du goût. Dakor. É sa i désann vit, sa, hein ? Ah oui, oui. In instan, tout, li fine rann son lo. Li rédui. Mé sé bon, sa manzé la, alor ? Tout lé pré ? Hein ? Lé arivé, la bouf. La bouf lé arivé. Gèt sa, la di la bouf lé arivé. On va goûter les lastron. Ah. Les brèdes. Les brèdes. Hein, le poulet, tout au manioc, hein ? Voilà, c'est fini ? Enfin, ben oui. La, nou va manzé, nou sa dégusté le kari poulé maniok, hein. Ah, tout à base de manioc ? Tout à base de manioc, donc la grande première. Enfin, la plupart, sauf le brèd. Pourquoi tout à base de manioc ? Parce que notre dessert aussi se termine par un gâteau manioc. Voilà, voilà, hein. Donc on aura la totale aujourd'hui. Voilà. Et je pense que ça va être très consistant. D'accord. Ben, merci beaucoup, nou retrouv. Ben, merci, à la prochaine. Bon, nou la pa vi le gato maniok, nou va voir tout à l'heure après le générique. Nou va voir après le générique. Après le générique, hein. Voilà, bon résultat. D'accord, hein. Bye bye. Bien, la, le gato i ariv a la fin de lémision, alor, kan lémision lé fini. Ouais, lé zoli, hein ? Lé zoli, hein ? Sa, sé Madame Rangers i fé sa, on diré. Hein, Madame Rangers, Benoît Rogers. Rogers ? Hein ? Apré, la, Jean-Claude, oui, nou va dir joyeux anniversaire. Pou kisa ? Pou Sabine. Ah, Sabine. Tout à l'heure. Lé bon, dakor, alor. Ok. Hein ? On va faire l'émission. Lé bon ? Ouais. Lé bon. Alé, ben, nou retrouv, alor. À bientôt. Oui. Allez, à bientôt. À bientôt, à bientôt, à bientôt. Bon, Bernard, lé bon, hein ? Li lès aou in gato, hein ? Lé bon. Nou retrouv semaine prochaine, Bernard ? Lé bon. Hein ? Ouais, la semaine prochaine. Comme d'habitude. Comme d'habitude, lé bon. É ou rès toultan o bar, comme d'habitude, hein ? Ouais, lé bon, ben. Enfin, kan sé pa ou ki kuizine. Ma fine ariv barman. Fine ariv barman. Ouais. Bon, alé, Bernard. Alé, à bientôt. Allez, salut.